Dobry den wszystko. Jedną tradycyjną lemkiewską strawą jest bobalka. W mojej rodzinie warimy bobalkę lem na dwóch światach. Święty wieczór i szczodry wieczór. Chcecie się nawczyć recept? Obzerajcie dalej. Dneska budu waru bobalkę, jak robimy u nas co roku na świata. Bere mniejsze więcej pół godziny zrychtować bobalkę. Nam bude trzeba jednego jajca, mukę, ciepłej wody, maku i medu. Zaczynamy. Sypam muku w misku. I robię dziurę na chory mukę. Dodam jajce w toto dziurę i rozkotolam z wielką, aż jajce i muka są dobrze wymieszane. Wliju kus ciepłej wody i dalej rozkotolam. Kiedy cisto jest za suche, dodam więcej wody, a kiedy za bardzo wody, dodam więcej muki. Sypam kus muki na stolniczu, za to, że nie chcę, żeby cisto się przyczepiło do stolnicy. Teraz jest czas miesić cisto. Kiedy cisto przyczepi się do stolnicy, trzeba więcej muki. Kiedy miesicie, trzeba dodać dość muki, żeby cisto mogło się dobrze lipać jak katulaty. Ale nie tak bardzo muki, bo inaczej bobalki będą za twarde. Katulam cisto i kroję cisto na falaty. Katulam każdy falat i kroję każdy falat na falatkę. Teraz katulam falatok w rukach i chcę, żeby rozmiar cista był podobny do mojego małego palca, albo kus mniejszy. Choć moja rodzina robi bobalkę w taką formie, niektórzy robią bobalkę bardziej okrągłe. No, to jest dobry rozmiar. Postawię horniatko wody na szparchet i włączę szparchet na wysoką temperaturę. Kiedy woda się kopi, szmarię bobalkę w nią. Jak bobalkę się wznosi na górę, czekajcie paru minut, aż wam się widać, że bobalki są dobrze warene. Wlewam wodę i bobalkę do reszeta i czekam, aż bobalki ochłodnieją. W misku mieszam bobalkę z makiem i medem. Może też choćnowate taki sami produkt, co jest dodany do makiewnika. Po angielsku to produkt się nazywa poppy seed butter. Teraz możesz klaść bobalkę na stół i nareszcie możesz jeść. Smacznego!